Moien, mäin Numm ass Diogo, ech si 25 Joer al an ech sinn e jonken Architekt. Mäi Liewen ass säit laangem hei zu Iechternach, ech sinn hei gebuer. Meng Eltere si Portugis, emigréiert. Mäi Studium vun Architektur hunn ech zu Paräis de Bachelor gemeet a mäi Master hei zu Belval, Esch. Ech si säit menger éischt Kommioun Massendénger zu Iechternach a méi wéi 10 Joer laang am Comité. Ech gouf vum Här Kardinol Jean-Claude Hollerich ageluede fir de Poopst Franziskus hei zu Lëtzebuerg ze empfänken. War eng enorm Iwwerraschung an eng grouss Éier fir mech, déi Jonk hei a Lëtzebuerg kënnen ze representéieren. Ech konnt mäin Text scho fäerdeg schreiwen an ech hoffen, dass den Text iech och gefält. Ech hoffen, d'Jugend kënnt zahlreich fir de Poopst deen Dag och ze empfaangen.